Pozdrav svima! Danas nastavljamo sa receptima od listnatog tijesta. Ako volite kroasane i cheesecake, a jagode su vam najdraže voće, onda je ovaj recept za vas ostvarenje sna. Isprobajte obavezno ovaj vrlo atraktivan desert dok je još uvijek sezona jagoda. Ja vam garantujem da ćete se oduševiti. Zato me podržite i besplatno se pretplatite na moj kanal, mnogo će mi značiti. Ovaj desert se vrlo lako pravi, a ja sam koristila listnato tijesto, jagode, slatko vrhnje, krem sir, šećer u prahu i jedno jaje. Radnu površinu i tijesto pospite sa malo brašna. Višak brašna sa tijesta uklonite ili otresite. Tijesto razvaljajte tanko na debljinu oko 3 do 4 mm. Umutite jedno jaje kojim ćete premazati tijesto. A zatim tijesto izrežite na 4 jednaka kvadratića. Kada ga preklopite, trebao bi vam izgledati ovako kao trokutić. Premažite jajetom samo polovinu kvadratića i preklopite u trokutić. Isti postupak ponovite sa preostalim tijestom. Pripremite jedan pleh obložen pek papirom. Poredajte trokutiće i svaki premažite jajetom. Pećnicu zagrijte na 180 stepeni. Kada se zagrije, ubacite vaš pleh sa listnatim tijestom na pečenje. I pecite ga 15 do 20 minuta, zavisno od jačine vaše pećnice. Za to vrijeme umutite slatko vrhnje u čvrsti šlag. Jako je bitno da vrhnje koje mutite nije stajalo na sobnoj temperaturi, jer će vam tako vrhnje ostati rijetko i neće moći dobiti na čvrstoći. Zato prije upotrebe treba biti dobro ohlađeno, barem nekoliko sati. Vrhnje je najbolje miksati u staklenu ili metalnoj zdjeli jer će ti materijali duže održati niske temperature. Na ovaj način sigurno nećete doživjeti neuspjeh prilikom pripreme šlaga od vrhnja. U umućen čvrst šlag dodajte krem sir i promiješajte da se sjedine. Krema je preukusna i neodoljiva poput cheesecake-a. Jagode izrežite po vašoj želji, možete kao ja ili na sitne kockice, krugove, na vama je. Vaši kroasani su pečeni kada dobiju zlatno rumenu boju. I sada ih možete puniti pripremljenom kremom. Na kremu dodajte i jagode, te isti postupak ponovite sa preostalim kroasanima. Servirajte ih i na kraju pospite sa šećerom u prahu. Pišite mi u komentarima da li vam se recept sviđa i da li ste probali napraviti. Ne zaboravite stisnuti like i besplatno se pretplatiti na moj kanal. Nadam se da ste uživali, veliki pozdrav!